Amaiatu, Kopola, ia le malutafaga. Está forma de estar de juicio aquí, y ahí el Colombia está otro, y ahora está otro, de nuestra forma, uno de nuestra forma, de uno de nuestra forma, y ahí la onda de Jesús, le hago falla de San Juan.
mausini, i lana tāpaonga i le tāwhanga i lano. E rawa tā penaia, kami tā mawkanga nei i tāwaua i lana tāpaonga. Kalau betul ini boleh. Kalau bela kepala kita berkepala macam macam. Bela siapa bela dalam kepala siapa. Ya bawa kita tahu boleh. Kalau bela siapa, bela bersari dari popo. Ada tahu siapa bela. Whaftai me lofa, whaftai mon fo ai mai. E la tōro a mai mai i se leni mon tātou whamamoe. Le lava iei le tātou tikpusa mai mai luma mai o tātou whamsino e mawhai o le tūri iei al se leni. Now she's tired. She's having a rest on the beach. But watch out for the tourists. There's some balangi coming. She's now using the oil, salmon oil, to before her banana oil. E ua tā pena i le whamu e puipuia le tino na marpena la iana sauni a mai atu i salmi e whamalu. Ia le tātou turisi le te nei le lau sa mani a mai ten salmi. Ia mai whaua e a oso i salmi. She's decided to serenade the tourists, Balangi tourists, on the beach. Tūwhātasi mai o tō ao i le tāwhaunga le tātou sui tau wānu me le lua ua mai ai kuru nei a whiawhi ua whapea whoi o te sauni mai ai tāwhaunga a o Whira Ioane. Pati pati mai. Vai,
ko maloloina. Pati mai le tato au mai moane le a piaki. Tato no pie korina, tato trito vara. Ilona te unga ilunga le tapanga. Ata pie tato sapa malona mita tato sapa. Alona pulou. Vaato lo iai ta penanga le tapanga ilunga le tapanga. 52-year-old Ophelia is wearing orange as his swimwear, clinging with a hat and a orange ribbon on top of it. So it does fantastic. I think I'm going to get my iPad go out to a throw that can stay. She's actually looking for her husband. Pati mai le tato sulto va numero 5. Ladies and gentlemen, the gentleman train, Ophelia Ioane. Contestant number 4, ladies and gentlemen, the youngest one, Luaiva Fimono Luta. She's well prepared for the beach. She's carrying her food in a atsu or a bag, and she's also wearing true Samoan lady outfit, which is called the sea puta. The only thing is, Luaiva is wearing shorts. The ladies in Samoa don't. Yai le ato lo yai laula au ese kolina fia ya Luaiva e te whare ka whanga mabaai ya laula au mawhungala au salona te langolangoina le Green Party. E lona pulou mo le lava pea ia lona la hei le ie whelanuanuai ma le o kino lo teuteuina i laula au ia malana mata ko misa lea ua tātou mata atu iai. Luaiva goes to the beach to visit all the bao on the beach. She already took a thing for lunch. She took a half-baked coconut. Tato sui tau vāna me la whā, pati mai mo Luaiva le uta fui maono tau wati. Malo Luaiva, and the youngest in the competitor, Luaiva is Belopani Mamele Trigamala. She's from the villages of Iba Sabai and also Vaipuna, Iapia. She's decided to wear a dark tie and a t-shirt, wearing a hat to cover her head from the sun, and she's also wearing sunglasses. She carried herself a towel so she can lie down and suntan. But she brought with her own pool. The pool here. Tato mo fia ia la ei o le tāwhaua, ngata iai le solo ua whawhola, ia le whau wha kisi le tāwhanga, tae le ai le tāwhanga me puna, le tātu whita wā. E rawa ese, ia rona la ei o ie, ia lo fuai mānai ia le tātu whita wā lau wai le pōnei, pati mai. Well, it seems to me that's all the ladies do in Samoa. They go to the beach to lie down and have a snooze. And then that's how they swim. Mānai ala wau ngā teile sami, tala whengai le leile o fuai o lo ta ele ai, mai le $2 shop pati mai. As you can see, ladies and gentlemen, that's why we have
Joy come on stage. Le mamalo le afia whakataya le tātou sui tau tātou me le lima te alofani mangele tuinga mala. Contestant number 6, ladies and gentlemen, Oliana Awalua Silman Tapa. Ielana Lara, straight from Samoa. Me alofa from his son-in-law, Steve Sleeveless. Wine elbow top for the tropical heat and a stunning shades for protection of the delicate older skin. Eyes in the beach ball to express the joy that she feels inside. Sui tau wao sanata whiwhia I sa longa I lunga le tātanga ma leo lo na tau lima ine se kolo la pō alava. Oliana is feeling the sun, the heat of the sun, and she's naturally a very, very happy girl. Please, put your hands together for contestant number 7, Malumana Fatima. Their son is wearing a dye-tie outfit with a sun hat, a towel, and sunglasses. Now she's gonna suntan on the beach in Seoul. Mai te watu e lua solo wa kukoa whalau e tene lunga o le matapanga. O na tā vale ai leo o le tui lea lunga o le matapanga. I solo ia me whaala I lava I le tae au ma le afiafi. Sesi ana tā whao mai vai ala I ana whapea ma le toi fo I mai ailo na aina. On a beachwear section. Rafaela Wilson. She's wearing shorts and a necktie, a shirt, singlet, sunglasses, also with a bag with a drinks, a food, and a beach towel. Me ngata o te uma o le kaiatu I le matapanga iai ka le solo o lona pulou ai ua lauiloa I Samoa pa le Pasifika le sui tau wale nei I le whasee malu. Hea ua iei alana me whasee a wanga taiane vai le whasee se ai I luma o malu mo ke alo sami. Papaya feels that it's very important for the older people to stay fit. That is why she always likes to go to the beach and do anything she can on the beach. Now that remains to be seen what she's going to do on the beach. Tele nisi tā kaonga I ngā teo vai lele a le sui tau wālea ua whaina I le soifua o tangata mātutua I māpu whangalele I le whape whatu I ta mā mātutua lo iai I le sawa ana whase ema. Polina o fia le nei a Tefia, basta no fiele la Eifa Seo le Tavatai, ya Fapaia, cosa di la non è matta uli, quello da Iegale, Fatti Fabio, la Papa Fase, quella che tiene il numero di caso di Tova. Sino io tornate a fare una sera, tanto fa sera, e hanno fatto lo schifo.
salvar tanto suite vano me lo valu. Tu fatasi mayo to ao. Foi le lagi fa pai Wilson. Fai ona pau, ana tau pau ane pau. Nunca le balo le tātou tau wanga le ria fiafi tu whatase o tau au, tua i le langi whapaia Wilson.